Od tamtego czasu, co przykładowo byłem tutaj, polepszyło mi się. Kiedy to było? To było chyba w grudniu to było. Okej. Polepszyło i zacząłem ćwiczyć, tak jak tutaj kazaliście mi te ćwiczenia, plus na siłownię chodzę jeszcze. Super. Nie? Nie mówię, nie zawsze jest, te treningi są intensywne, bo wiadomo, bo człowiek zmęczony do pracy fizycznej, No. w T-Bowl pracuje. Ale to poprawiło się dużo. I tak, i tutaj już mnie tutaj też te drętwienie tu nie bierze, nie? I ręka w nocy jak śpię, to też mnie nie drętwieje. Super. To już tyle polepiło się. Tylko, jedną rzecz, tutaj w tym miejscu, od tego miejsca, od tego soba, tak parę centymetrów, on tak był, mam ból, przejdzie, mam ból, przejdzie, mam ból, przejdzie. Nie? To tak często. A zwracasz uwagę na to, jak siedzieć, jak to robić? Trochę na No ja posturę? patrzyłem, no jest tak, że coś dźwignę chwilę w domu i tam już boli, pójdę do roboty, nic mnie nie boli. Potem tam jakieś takie no jakoś to... Co nam to mówi? Nie? Mówi nam to, że to są prawdopodobnie dysbalansje mięśniowe nadal i ciało potrzebuje swój czas, żeby to przepracować. Dlatego dopracujemy zaraz ćwiczenie jeszcze raz. Aniki sprawdzi zaraz Twoje ćwiczenia, czy robiłeś je, wykonywałeś je prawidłowo, czy nie. I doda Ci nowe ćwiczenie i robisz dalej. I zobaczymy, jak będzie. Prawidłowo może to nie wyszło prawidłowo, ale tak jakoś, no, starałem się. To jest ważne, żeby to poprawić znowu i dalej robić i zobaczymy, jak będzie potem za parę miesięcy, tak? I przytyłem, Bo zamiast, tak, 2 kilo przytyłem, zamiast chudłem to przytyłem. No i co? Ale czuję się dobrze. Tak w miarę, ja. No, na nogi ćwiczę, na nogi, na tyłek, mięśnie brzucha i plecy często. Teraz mniej na ręce, na plecy, żeby to tak bardziej... Na ile się poprawiło? Procent, można powiedzieć? Tak, może Tak. 70% na pewno. To dobrze. No. No, ja widzę na przykład dużą poprawę, ja bym dała nawet 90%, dlatego że zawsze przez 2 albo 3 lata musiałam różne maści tam używać i smarować plecy i dotykać tam coś, bo tam o coś mi tam pomoże. Cały czas pełno maści, różnego rodzaju używajcie pełno, żeby nie bolało i wszystko. A teraz od grudnia, jak tutaj byliśmy, ani razu nie musiałam użyć żadnej maści, nic robić, kompletnie nic. To na pewno być dużo lepiej. A ogółem to już nie narzeka tyle, tak? Nie, w ogóle nie narzeka. Ja nie słyszałam, żeby narzekał od grudnia. Super. Dobrze, to doprowadź go do tego, żeby dalej robił i prawidłowo dźwigał, tak? To ma wyćwiczyć. Zaraz my to pokażemy. Tak. Jak dźwigasz pracę? Pokaż mi. Tak. Wszystko z pleców dźwigasz. Wszystko z pleców dźwigałeś. A ja Ci teraz pokażę, jak to zrobić, żeby prawidłowo to zrobić, tak? Bo nie zapomnij, jak dźwigasz w ten sposób, cały ciężar, obciążenie, większość, co tutaj robisz, jest na dolnej części kręgosłupa. Nie masz wyćwiczonej tej dolnej części kręgosłupa tak, jak ma być, będą tam bóle. Nawet jak masz wyćwiczony, większość tych spięć będzie w tym zakresie tam z tyłu, tak? Dlatego pokażę Ci i popatrz, jak stoisz. Znowu tak stoisz. Masz to w sobie. Musisz spróbować z tym powalczyć, tak? W głowie, nie? Zaraz Ci pokażę, jak się to robi prawidłowo. Z tej pozycji bierzesz to do ręki. Popatrz tak, bierzesz to do ręki. Tu, na tą nogę i z tyłu na tą nogę równolegle. Próbujesz stać. Tak. Albo tak, albo, jeśli musi to być szybko, znowu tak stoisz, popatrz. Tu schodzisz na dół i tu jest bardzo łatwy ten tryk. Nogi trochę bardziej rozkroczyć. Ważne, to jest to samo, jakbyś chciał zrobić przysiad, tak? Nogi bardziej rozkroczyć. Teraz z tej pozycji tyłek idzie trochę do tyłu, tak? Z tej pozycji schodzisz na dół i ten ciało tutaj z przodu popada do przodu. Teraz z tej pozycji idziesz na dół, tak? I do góry. I głowę idzie do góry. Stop. Do góry. No nieważne, czy jest lekkie, czy ciężkie. Do góry. Wtedy... Nie ma tego nabrzeżenia na takim garbie. Nie, wtedy co robisz? Tak, po pierwsze to, wtedy uaktywniasz swój tyłek i pracujesz z tyłka i z nóg do góry, a nie z dolnej części pleców tylko. Ok? To jest ważne. Naucz się tego i zacznij to codziennie robić i zwracaj na to uwagę, a nie tylko szybko. Okay? Ale musisz wyćwiczyć to, żeby ten tyłek niżej szedł. Bo dalej robisz to samo. Schodzisz na dół, tyłek wypychasz do tyłu, ale cały czas wyciągasz z górnej części kręgosłupa. Tak, i teraz do góry. O, już wygląda to lepiej. Już wygląda lepiej.